lenyar breu ki pai ba ha kate kathan ki pai ba kila syapting kit kirenyang ha kate kathan hadin buan selat kinsan ujumai ba ujumai san ubalakat adu kumba andreu penway magnitude ulah selat men kasih pautrik ubnai agas usnam arhajar arpausan pula selat ya kari Turki kata kebadan hakilan Middle East une ujumai ubalakat adu kumba andreu penway magnitude ulah pen kelam ki yang breu bon teli daki pau teli bat ulah pen mensau breu bon ngut ha ka ba hadu kene ka khliap mat ka ba menta layathu ba palan reu phongot ki breu ki la men saujur henry ha ka ba dei ba ka jingklat breu pan layathu ba hadu kene khliap man iwe i breu ila khlat asian bat utau breu ba khlat ude ureu temen hadin ba ulah syaban ha ka kenro ha ka yang sa jong u na ba umla ban phet jendat syalaj ha ka perbuan jumai daki pau teli kaliru kila syaban ke badan ketika kintaj hadin baki yang breu kila tuangit langit balik tu bakal ke jingjiaru sehisin kala jia ketika jela beles sekir kata ke badan hakilan syatai cakari Turki syushu layatu bahapo kari Turki am ta une ujumai ubah selat ya kari jongka Henry mentaka sengiru khalai tari ubrai agas usnam arajar arpusan kading klau ke wildfire kala selat jam hakilan border jongkari Turki bat kari Greece hakaba laitu na kata kading ke wildfire laitu balaingut kimen sembreu kila khlat no asian Henry hadu kena khliap mat pat 4 tip kita kilaingut kide kinok Turki lan kinok Greece palat arah jarngut ki breu ki bersama sa kilan border jongkari Greece bat Turki lapan kari asnang na hadin baselat kene kading klap-klap renyang balai tu ba kene kading kasdang ru dei tang na kadau balat terkhong pelat kamariang bat ka jingduna jong uslap tekum tak sapelong baki klau tapin kemding madai bat boys nan syaka jing he kading bat kading kala selat na phang yakin no song snong